wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang kami hormati kepada Ketua DPC Pertuni Kota Kediri Mas Karnabi, yang kami hormati kepada Ketua Dewas Cap Bapak Suroso belum hadir ya. Yang kami hormati kepada seluruh teman-teman anggota DPC Pertuni Kota Kediri yang berbahagia. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita rahmat dan hidayahnya kepada kita semua, sehingga kita dapat berkumpul pada acara bimbingan toleransi umat beragama dalam tema bersatu kita teguh, bercerai belah untuk pada siang hari ini dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Amin. Salawat serta salam tetap tercurahkan ke junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga dengan kita berselawat kepada beliau, kita semua dapat diakui sebagai umatnya dan mendapatkan syafaatnya pada yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Kepada hadirin hadirat yang berbahagia, saya selaku pembawa acara akan membacakan susunan pada acara siang hari ini. Acara yang pertama yaitu pembukaan, acara yang kedua yaitu pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang nanti akan dibawakan oleh kita Rafa dan Zizi. Acara yang ketiga yaitu menyanyikan lagu Indonesia Raya pukul 9 pagi yang ke lewat 30 menit. 4 yaitu menyanyikan lagu Mas Berdiri. Acara yang selanjutnya yaitu sambutan-sambutan. Ada yang terakhir, acara yang selanjutnya yaitu pembacaan materi yang akan nanti dibacakan oleh dibawakan oleh Gus Izzat. Dan acara yang terakhir yaitu penutup atau doa. Marilah acara pada hari ini kita buka dengan bacaan Al-Fatihah. Al-Fatihah. Untuk acara selanjutnya yaitu pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dibawakan oleh Adikta Rafa dan Zizi. Kepada Adik Rafa dan Zizi dipersilakan. Ya ayyuhan insanu inna
Wal-laili wa ma wasaq wal qamari idza tasaq la tarkabunna tabaqan an tabaq fama lahu la yu'minun wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim balil ladzina kafaru yukazzibun wallahu a'lamu bima yu'un fabashshirhum bi'adzabin alim innal ladzina fatanu innal ladzina amanu wa amilus solihati ajrun ghairu mamnun sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Adik Rafa dan Gizi. Semoga apa yang disampaikan ada hikmah dan manfaatnya. Untuk acara selanjutnya yaitu menyanyikan lagu Indonesia Raya dan nanti akan dilanjutkan dengan lagu Mas Pertuni yang akan dipandu oleh Ibu Sukinah. Ibu Sukinah maju ke depan dan semua peserta untuk dimohon berdiri. Indonesia airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, cari madu ibuku untuk keluar. Indonesia kebangsaanku dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Persatuan tunanetra Indonesia, Pertuni wadah yang mulia, membangun kesadaran bersama, berjuang membela tunanetra, kesetaraan hak dalam pendidikan, pekerjaan dan kehidupan, melayani mendampingi tunanetra yang berjuang untuk mandiri, turut berperan aktif berkarya, mengabdi bagi
negara, menjunjung tinggi nilai kemanusiaan, beriman dan bertakwa. Karena Tuhan senantiasa menyertai wujud dan harapan, persatuan tunanetra Indonesia tetap berjaya. Itu sambutan dari Ketua DPC Martuni Kota Kediri. Ada Mas Karyaku, silakan. Assalamualaikum. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina nabiyil mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Yang saya hormati kepada narasumber kita pada siang hari ini, yaitu Agus Muhammad Syekhul Izzat, kepada seluruh pengurus DPC Pertuni Kota Kediri dan seluruh pengurus di Wascap Pertuni Kota Kediri, dan kepada semuanya, seluruh anggota Pertuni Kota Kediri yang berbahagia. Alhamdulillahirrabbilalamin, kita panjatkan rasa puja puji syukur kita pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa, yang telah memberikan kita rahmat, taufik, hidayah serta maunahnya, sehingga kita semuanya dapat menjalankan program kita yang keempat, yaitu bimbingan toleransi antar umat beragama dengan tema bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh, dengan keadaan sehat wal afiat. Sholawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan kita bersolawat kepada beliau, kita semuanya dapat diakui sebagai umatnya dan mendapatkan syafaat pada yaumul qiyamah nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Pada para hadirin hadirat yang berbahagia, pertama saya mengucapkan banyak terima kasih atas kerawuan panjenengan semuanya, dari pengurus baik DPC dan Dewascap. Cuma bisa mendoakan semoga panjenengan semuanya, amal panjenengan semuanya dicatat sama Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan amalan yang baik dan dilipat gandakan. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kami sebagai pengurus memohon maaf yang sebesar-besarnya atas semua kekurangan, kesalahan, baik itu yang berbangsa qauliyah, ucapan atau haliyah, tindakan, dan pasubuhan semuanya. Jajane enak apa ora enak? Enak. Rasa tak piro wisan? Nggih,
mohon maaf nggih yang sebesar-besarnya nggih, tempatnya nggih namung ngeten iki, suguhane nggih namung wonten mawon. Nanti jangan khawatir dapat bonus kaos, ya ta. Dapat rezeki, ada yang memberikan kaos untuk kita semuanya. Alhamdulillah. Hadirin hadirat yang berbahagia, mengapa kami mengambil program yang bernama Bimbingan Toleransi Antar Umat Beragama dengan tema Bersatu Kita Teguh, Bercerai Kita Runtuh. Niat saya niku cuma satu, agar Pertuni Kota Kediri itu bisa ayem, tentrem, damai, sejahtera. Namun niku tok jane. Karena sebelum-sebelumnya, sebelum kita aktif di pertemuan-pertemuan pas masa ada virus corona itu, ada salah satu anggota kita itu yang kurang mengenakan begitu ya, kurang mengenakan, menganut paham takfiri. Kalau di Islam itu suka mengkafirkan, suka menyalahkan dan lain sebagainya seperti itu, paling ya wis paham kafir. Nah, untuk itu biar yang muslim ini tidak terkena paham tersebut itu, dan memahami makna toleransi itu apa. Nah, untuk itu kami sebagai pengurus mempunyai inisiatif, mempunyai niat yang baik agar kita semuanya itu hidup berdampingan dengan damai, seperti itu mawon. Gitu ya teman-teman. Jadi Pertuni Kota Kediri itu nasionalis gitu ya, tetapi juga religius gitu. Kenapa nasionalis religius? Karena kita mempunyai Pancasila yang sila pertamanya itu ketuhanan yang Maha Esa. Jadi kita mengakui adanya Tuhan ya. Di sebagian negara itu ada ateis, ada sekuler seperti itu, tetapi di Indonesia itu mempunyai nasionalis religius ya, yang menjadi dasar yaitu Pancasila kita. Alhamdulillah. Untuk itu kita sebagai warga negara yang baik, kita harus berdampingan dengan baik. Baik kita beragama Muslim, Nasrani, Buddha, dan lain sebagainya. Itu beragama Konghucu, niku harus berdampingan, saling menghargai satu sama lain. Nah, untuk itulah saya mengundang perwakilan dari organisasi terbesar di dunia gitu, yang mempunyai cabang bukan di Indonesia saja, tetapi mempunyai cabang di internasional, yaitu organisasi kemasyarakatan yaitu Nahdlatul Ulama gitu, cabang Kota Kediri. Nanti yang menarasumber siapa? Yaitu namanya Agus Muhammad Syekhul Izzat, yaitu Gus Izzat panggilnya. Sinten teman-teman? Gus Izzat. Beliau niki gawateng kok. Jenengan lek boten sumerep ta ya. Lah kula nanti sumerep malah. Gus Izzat ini adalah teman kecil saya gitu ya. Teman kecil kene neng masjid bareng, belum persik bareng gitu. Konco teng masjid, konco delok persik ngoten nggih. Ngoten niku. Gitu nggih.
Beliau adalah sekarang mempunyai jabatan Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kota Kediri. Jadi dakwah-dakwah NU ini yang mengomandani beliau. Jadi tidak usah diragukan lagi keilmuan beliau. Beliau juga lulusan dari Pondok Pesantren Lirboyo Kota Kediri. Saya lulusan Lirboyo itu pasti agamanya sudah top markoto. Nanti setelah ada sesi materi, monggo teman-teman bertanya. Saya kasih sesi pertanyaan. Ngerti gitu? Metode ketika ada pertanyaan kita jika nanti monggo pertanyaan nopo mawon, ngerti nggih? Ditanyakan kepada beliau monggo. Masalah toleransi, masalah hukum monggo ditanyakan nggih. Mumpung ada pakarnya. Itu nggih teman-teman. Tetapi yang paling penting materi kita yaitu tentang toleransi. Bagaimana kita hidup rukun bersama, damai, harus gak tukaran, gak loloan, saling menghormati. Gitu teman-teman. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mungkin dari saya cukup sekian. Oh iya, nanti ada tambahan sedikit dari Bu Mariati dari TKSPD Kementerian Sosial nanti juga akan hadir untuk membagikan KK disabilitas sama biodata kependudukan kepada teman-teman yang sesi kedua, gelombang kedua. Kemarin ada sekitar 6 atau 7 orang yang belum mengumpulkan. Alhamdulillah hari ini sudah jadi. Itu nggih. Alhamdulillah. Nanti disimpan dengan baik kakaknya sama biodata kependudukannya karena itu buat identitas kita. Itu nggih. Kemudian yang hari ini sudah membawa fotokopi KK yang terbaru sama biodata kependudukan yang sudah jadi kemarin, minggu kemarin, fotokopinya bisa dikumpulkan ke saya atau istri saya. Namanya Uni, saya tahu nggih. Kalau belum mengumpulkan besok arisan bulan depan di rumahnya Mas Aan itu nggih dibawa, wajib mengumpulkan karena buat arsip. Nanti kalau ada pendataan baik itu di Pemkot atau swasta, instansi swasta, nanti data jenengan itu yang paling baru gitu loh, Nanti takutnya kalau diintegrasikan ke, biasanya kan sekarang itu kan digital gitu loh, saling berkaitan antara satu aplikasi instansi satu ke instansi yang lain itu saling berkaitan. Nanti sudah paling terbaru. Gitu teman-teman. Dari saya cukup sekian. Mohon maaf atas kesalahan kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selaku Ketua DPC Pertumbuhan Kota Kediri untuk acara selanjutnya yaitu acara inti yang nanti akan disampaikan oleh Gus Muhammad Saiful Izzat. Kepada beliau dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada panggilan semuanya. Alhamdulillah, yang saya hormati Gus Karnapi. Ini Mas Karnapi nih, Gus. Gus niku napa to? Gus niku ya Gus. Gus adalah ya panggilan mau. Biasane lek wong Jawa niku asline kaya Mas mawon. Cumaan kalau biasanya putra dari kiai niku ditimbali Gus. Gus niku Cik Gung Jamil tiange sae apa dereng? Soale Cik Gus, Cik Nom. Ya Cik kalih jenengan Cik nakal kula kalih Mas Karna niki Cik nakal. Soale gini kok Cik seneng delok Persik, Cik seneng.
Lebih tepatnya kula niku seangkatan kalih kakaknya Mas Karnabi. Kula sakjane arep cerita ya piye tapi wis gak apa-apa. Kita doakan nggih. Kakaknya Mas Karnabi niku namanya Abdullah Umar Sofi, tapi panggilannya riyen teng sekolahan Abi. Niku renjang kula ket TK sampai MTS kelas 3. Jadi sak kelas terus kalih Mas Abdullah Umar Sofi. Sekarang sampun wafat, kita doakan semoga diberi kenikmatan oleh Allah di alam barzah. Amin. Begitu juga keluarga kita semua yang sudah meninggal dunia. Al-Fatihah. Selanjutnya seluruh pengurus DPC ya, DPC Pertuni Kota Kediri sama Dewas Cap jadi Dewas Pengawas Cabang, penasihat dari Pertuni Kota Kediri semuanya, dan juga rencang-rencang yang hadir di sini, yang semoga kita semuanya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Langsung mawon, nanti saya menyampaikan materi untuk kata-kata 15 menit atau 10 menit mawon. Bukannya tambah dulu. Pertama, kalau di agama Islam itu kan panutannya adalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Berarti kita tahu bahwa laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Setiap apa yang beliau dawuhkan dan juga beliau realisasikan dan beliau setujui, maka itu bisa menjadi contoh. Salah satu contoh yang paling istimewa adalah ketika ada rombongan orang Nasrani Najron niku berkunjung ke tempatnya Nabi. Pada saat itu Nabi Muhammad selesai sholat asar. Jumlahnya ada 60 orang. Lah, orang-orang Nasrani itu pada saat itu akan melakukan kebaktian. Lek Islam sholat, kebaktian. Kula niku nggih biasa ngelumpuk kalih komunitas paguyuban lintas masyarakat. Niku kegiatannya nggih 1 bulan sekali, pindah-pindah nggih teng sing celake Brantas niku napa namine? Vihara. Klenteng niku lho. Nah niku nate tenggene klothok niku. Klothok niku pura. Teng pura niku. Jadi ketika di vihara sing memberikan materi nggih tiyang kiyaine mriku, kiyaine vihara niku napa biksu. Ketika teng pura nggih tokohnya mriku. Terus badhe pindah teng lokasi lintune tasih kenging Covid, jadi libur riyen. Artinya itu juga mencontoh Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang sangat menjaga toleransi. Kanjeng Nabi pada saat 60 orang itu pengen melakukan kebaktian, sahabatnya Nabi ini sakjane pengen ngelarang. Nah, ini sahabatnya pengen ngelarang. Tapi Nabi Muhammad justru malah membiarkan. Jadi dipersilahkan oleh Kanjeng Nabi orang-orang itu melakukan kebaktian di tempat ibadahnya umat Islam pada saat itu. Dan dibiarkan sampai tuntas dan boten dipaksa masuk Islam. Yang akhirnya 60 orang itu nggak tetap Nasrani, bukan masalah. Itu satu contoh sing wis cukup untuk memberikan wawasan kepada kita bahwa betapa pentingnya kula kali panjenengan sedaya ini untuk tetap bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh niku wae. Karena kula kali panjenengan semuanya niki perjalanannya niki masih panjang sekali. Nyuwun sewu anggota Pertuni sudah ada yang sampun wonten sing ninggal mesine nggih. Sampun wonten nggih. Di eranya Gus Karna ini sudah ada yang meninggal? Ada. Itu padahal dulu biasanya ya lungguh kabeh awake dhewe ngeten iki.
duduk bersama dengan kita, bareng-bareng ngelumpur, bareng-bareng sharing-sharing, kadang-kadang ya rasan-rasan didik gak apa-apa. Iya, itu pancen soalnya ngelumpur mboten rasan-rasan ya kurang penak piye. Yang penting setelah itu kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada Tuhan kita. Jadi aku mengerti ngomongnya apa kena rasan-rasan lali. Intinya adalah tiang pulau kalian panjenengan semuanya itu perjalanannya boten namung teng donya mawon. Masih akan panjang sekali. Saumpamanya jenengan umurnya sekarang sekitar 40 atau 50 atau mungkin ada yang sudah 60. Terus masih diberi kesempatan hidup oleh Allah sampai umur 80 semisal. Nek Mas Karna itu paling umurnya pinten 30. Dereng ya. 29. Cara usianya nanti sampai 80 berarti cik kurang 50 tahun kasih sawi. 50 tahun lagi berarti 2022 ditambah 50 tahun pasti pinten 2072. Cik doamu ninggal ini. Ketika nanti meninggal terus semisal kiamatnya ini adalah tahun 3000 misal, berarti ngenteni teng alam barzah itu 930 tahun. Uji suwi. Jadi kula kan tenang mawon teng donya niki mboten wonten napa-napa sekedhik. Jadi pamane eker-ekerane awake dhewe, tukarane awake dhewe, permasalahan rumah tangga, permasalahan ekonomi, permasalahan kesehatan atau yang lain-lainnya niki masih sangat sedikit waktunya dibandingkan dengan perjalanan kita besok di akhir. Cik panjang pol. Niku mau sing ngenteni 100 tahun ya. 100 tahun. Bibar niku tasik kalau di Islam itu nanti digiring ke alam barzah. Di alam barzah niku mbuh pirang tahun mboten sumerep kula nggih. Bibar niku tasik dihitung amalnya. Di dina Minggu 20 napa niki? 30 Oktober renjang-renjang mertuni kumpul ngaji. Niki kalih malaikat ditulis tulisan sing sae. Moga-moga besok kebaikan kita lebih berat daripada kejelekan kita. Ngelempak ngeten iki kan kula yakin bisa melebur dosa. Yakin kula. Walaupun nyuwun sewu nggih, pamane kula kali Mas Karna pamane tahu gak cocok. Terus ketemu salaman niku dirontokne dosane kalian Allah Subhanahu. Terus gak cocok neh, terus pedhok neh salaman neh. Nah, sing paling penting numpuk niku lho. Enake dadi wong Indonesia kan main nglumpah, main gawe seragam gitu. Lah niku kan sebagai apa namanya? Seragam itu jangan dianggap remeh. Seragam itu walaupun nilainya mungkin hanya seberapa, tapi membawa sebuah makna persatu penting. Akan tetapi sebagai orang yang memiliki seragam, ampun ngantos kita mengucilkan sing dereng gadah seragam. Karena seragam hanya sebagai sebagai lohirian. Sebenarnya yang bersatu itu kedah hatinya yang penting. Tasik panjangnya perjalanan kita nanti akan sangat enak ketika jadi kepercayaan kula niku benjing awal dhewe golek-golekan. Lek kula kalian panjenengan sedaya kekancan teng donya niki, teng akhirat benjing bakal golek-golekan. Nggih. Teng mriku mangke insyaallah jenengan padang sedanten. Amin ya rabbal. Ganteng-ganteng kabeh, padang-padang kabeh, nom-nom kabeh. Ayu-ayu kabeh. Ora bakal tuwek ngoten lho. Kula dhewe nekani niku reoninya tiang-tiang PGA. Tapi usianya pun sudah 8, sudah 9, 70.
Ya alhamdulillah tasih diparingi sehat sedanten. Tapi yen kula kalih panjenengan sedaya, makanya kalau sampai akan perjalanan kita yang sesungguhnya masih panjang nanti, keindahan itu malah di situ. Nek teng donya niku kan dhewe bangun tidur, mangke setelah itu sing napa sing Islam ya berarti salat subuh, lek mboten kawanen duwe. Salat subuh, bibar niku mandi, bibar niku aktivitas dan seterusnya, tilem malih, terus bangun malih, mandi, kerja, tilem malih, semua wonten mawon. Niku sirung ditambahi kerekan karo bojone, sirung ditambahi kerekan kali tanggane, sirung ditambahi dan seterusnya seperti permasalahan-permasalahan yang sebenarnya hal-hal sepele yang tiba-tiba menjadi besar. Gak usah ngono awake dhewe nek perapatan bandar lampune gak ada ijo ngoten kepanasan nek wis lesu-lesu ya. Lah teng donya niku wonten niku ngoten. Maka dari itu monggo di dunia yang sudah seperti itu, yang penuh dengan panas, penuh dengan kerekan, penuh dengan intrik, jiro ngene bahas politik, jiro bahas Pak Ferdi Sambo, jiro bahas Lesti Kejora, padahal orang perlu sampean bahas, pakai kok bahas, ya kan? Akhirnya ngentekne umur aja. Nah, hal-hal seperti itu yang kula kalih panjenengan semuanya dengan kita turun untuk saling raket, saling bersatu niku akhirnya akan membuat kekuatan yang luar biasa besok di akhir. Oh nggih niki wonten Bu Naim. Bu Naim niku bulike kula. Dadi bu adike bapak kula. Bu Naim. Biasane kula pijet nggih Bu Naim niki. Promosi. Niki kalih jual madu. Madu asli. Seperti surat di anakku nggih. Tolong dijelaskan sama Gus. Kula kalian panjenengan semuanya, ketika teng dunya niki purun untuk menurunkan ego, purun untuk menjembani hati, purun untuk karena prinsipnya teng dunya niku kan sebenarnya alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra itu sosial. Wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas, purun untuk saling memaafkan, berarti menurunkan ego. Purun untuk tetap saling bergandengan, purun untuk boten menaikkan keinginannya masing-masing. Kadang kula kalih panjenengan sedaya niku kan lek panjen duwe karep, wis kadung duwe karep, terus boten keturutan. Niku kan memang sing sering deres kula. Lah, dengan kula kalih panjenengan sedaya raket, maka insya Allah benjing teng akhirat sing pengen kula sampaikan niku kula kalih panjenengan sedaya bakal golek-golekan. Golek-golekan. Wah, jangankan sesama konco. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawon niku benjing bakal golek umate sampai telas, sampai kene sing nek neraka. Wonten salah satu cerita niku ngeten. Ngelempak ngeten kan enake iso saling ngilikne to nggih akhir. Kanjeng Nabi niku goleki tiyang sing kalih malaikat dikirim teng neraka. Diceritani kalih Nabi Adam, didulur Nabi Adam lho, enek umat Muhammad kok digonya neraka ki nyapa? Akhire Nabi Muhammad ditimbali kalih Nabi Adam. Niki umatku nek sing digonya neraka. Iku basa Jawa ni wonten bahasa Arab gak hafal. Lajeng kalih Nabi Muhammad diparani. Niki umatku sampean culri. Malaikate mboten urun karena niku diutus kalih Gusti. Aku diutus Gusti Allah, aku gak wani. Oh, terus tiba-tiba ada suara yang keras menyampaikan bahwa di umat Muhammad manut culno. Lah umatnya sing diculne niku akhirnya ditimbang malih. Pada saat ditimbang ternyata amalnya yang jelek tetap lebih banyak. Akhirnya kanjeng Nabi ngedalaken sesuatu dari kantongnya dideleh tenggene amal timbangan sing sae
tiba-tiba amal sing saya akhirnya malah jomplang lebih banyak. Ditanya oleh tiang ini, jenengan itu sinten? Aku Muhammad, aku ini nabi. Wah, kan temen-temen sampai raro nabi ini dewi. Saking nakal ini. Lah, bibar itu, lah mau sing jenengan salap nih temeriku mau nopo? Sing tak deleh nek kene iki meng selawat mbiyen nyanggon aku. Ya Allah. Lah padahal kula niku biyen nek donya nemu akal terus bareng gak patek maca selawat. Niku mawon selawate saged gawe jomplangne timbangan aman. Lah apa malih kula kali panjenengan sedaya sing sak mendino di Indonesia niki dijak selawat. Intine ngeten. Intine tentang niku napa to? Pentingnya awake dhewe tetep rukun teng donya niki akhire iso nggawa slamete awake dhewe wingi wonten akhir. Soale ngeten, karukunan niku tengene hadis niku nggih dawuhaken ya Allah iki biyen kancaku sing lumpuh kambek aku. Iki biyen kancaku sing salat kambek aku. Iki biyen kancaku sing lungguh-lungguh bareng kambek aku. Niku bakal digoleki dan ditulungi. Maka dari itu kesempatan hidupnya kita yang sebenarnya masih sangat corone waktune mboten sedawa perjalanan bimbing wonten akhir. Parkir ngeten ya. Cara padha kaya jenengan budal ngene Pak Wali Kota. Berangkat tengene Pak Wali Kota dhewe mle nggih gawe channel-e, gawe kancane, gawe nganune. Teng mriku ngoten paling nggih mboten digawe. Akan tapi jenengan kalau datang dengan membawa sebuah lembaga, sebuah organisasi kebersamaan, ditampi mboten. Pentingnya mboten ucul saking sebuah jamaah niku karena barokah niku ma'al jamaah. Lek gelem lumpuh niku bakal barokah. Tapi lek berpisah-pisah niku mboten saged barokah. Salah satu contoh ngeten pun. Cara penak-penakan ngeten. Kegiatan pertuni saumpamanya mboten dalam naungan sebuah lembaga niku kalau perorangan nggih sulit akan mendapatkan mungkin bantuan sosial atau nopo-nopo. Malah kadang-kadang bantuan sosial niku sing dikekne dhewe saloke rada didelik-delikne, saloke mboten diparingi nggih kan. Akan tetapi kalau dikawal bareng-bareng lewat pertuni niku akhirnya nggih saged. Karena sebuah persatu. Lah niku jek ning donya niku. Yang mana dek donya niku tasik kathah sesuatu yang mungkin bisa dipermainkan. Lah benjing teng akhirat itu mboten saged. Besok di akhirat terus genek selindut-selindutan, genek manipulasi, enggak ada pripun-pripun, enggak ada. Lah dek akhirat niku real. Dan di akhirat itu besok kita akan berkumpul dengan tiang-tiang sing kita senengi. Jenengan nek saling menyenangi, saling mencintai kali rencang-rencang sesami ngeten iki. Nggih nggih kelempak malih wonten akhir. Tapi nggih niku kelempake teng akhirat dalam keadaan sampun ayu-ayu, sampun ganteng. Amin ya rabbal alamin. Wes dateng dunya niku lek awake dhewe digoleki menang kalahe. Wes renek enteke iki. Gaene wis kesel tok niku mangke pikiran. Kita lebih baik merendahkan diri, tawadhu istilahnya, menjembar niku napa? Melapangkan dada kita untuk saling bertoleransi, untuk saling berjabatan tangan, untuk saling bergandengan tangan mencapai suatu tujuan yang baik, yaitu mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Kelempak-kelempak itu jangan disepelekan. Lumpuh ngeten iki ngeten, cara teng Islam ngeten. Wau pun kula awali, jenengan dugi panggih kancane salaman. Niku dirontokne dosane. Amin ya rabbal alamin. Lajeng wau dibuka dengan pembacaan suratul Fatihah.
Betul-betul tadi kegiatan kelompok-kelompok itu monggo kita mulai bersama dengan misuh sareng-sareng. Ngoten ya. Betul-betul mesti maca Fatihah atau kalau di agama lain pasti dengan hal yang baik. Ngumpul niku gelem gak gelem maksa ae dhewe dadi api. Soalnya menungso niku pancen ya kudu dipaksa. Kudu dipaksa. Hal-hal yang sebelumnya niku terlihat samar ketika kumpul, walaupun mungkin gak temu solusine, iku iso cair-cair dhewe, nggih ta? Awake dhewe kadang-kadang enek permasalahan kali tanggine napa kali dhuwure. Niku akan menjadi semakin besar ketika ora tahu ketemu. Dan akan semakin timbul rasa suudon terus-menerus. Tapi lek kula kalih panjenengan sedaya pamane enek permasalahan karo kanca, tapi men petuk Mas yo permasalahan iku gak selesai, tiba-tiba niku cair piyambak. Nggih ngoten. Mbuh caire niku wis lega tenan, mbuh kepeksa cair. Wong kula nate kok. Dadi kalih renjang kula, tapi niki kebetulan tukarane rada tukaran sing apik. Tukaran apik iki piye? Jadi kula kalih rencang kula teng Lirboyo riyin niku lungguhe niku nganu. Kula teng ngajeng rencange kula teng intinge kula. Di Lirboyo itu ada namanya Bahsul Masail. Bahsul Masail itu membahas permasalahan yang sedang menjadi fenomena terus dibahas hukumnya agama piye. Lah kula kalih rencang kula niku pokoke ampre bedone piye ngoten. Jadi cara aku muni, oh dia muni gak. Cara aku muni gak, dia muni. Oh, pokoknya hampir gitu nih. Saking tasik ego nih, tasik sama-sama tingginya. Jadi masih kula pun semeret kok sing bener gak. Kok kancaku muni oh, kula yo kan. Kok kancaku muni gak, kula yo muni oh. Saking padahal itu egonya sedang tinggi. Oh, singkat cerita, teng Lirboyo itu kan dikangen ngapalaken. Kalih guru kula ngapal ini niku rencang depan semak-semakan karo kanca sing mburine. Jadi kula malah semak-semakan kalih kanca sing tukaran niku. Lah ngoten niku lho malah dadi apike. Sampai sekarang. Masyaallah. Lha ngoten. Dadi menungso niku pancen kudu petuk. Makane jenengan lek wonten kempalan pertuni muga-muga diparingi kelonggaran kalian diparingi kesehatan kalian Allah Subhanahu wa taala untuk tetap saged istiqomah hadir. Amin. Terus istiqomah niku enake ngeten sehat. Istiqomah niku enake ngeten. Kalih Kanjeng Nabi didhawuhaken. Idza maridu sapa al-abdu ketika seorang hamba itu sakit au safaro atau lunga, maka kataba kutiba maka ditulis lahu bagi orang tersebut ma yaf'aluhu muqiman shahihan, seperti halnya pada saat dia di rumah dan dalam keadaan sehat. Ngeten. Cara penae ngomong ngeten. Jenengan kok pas gerah mbuh asam urat. Jadi ini kan nggih pun asam uraten, namun rada kolesterol tinggi gitu kan. Akhirnya kadang-kadang ngadeg mboten lihat terus mboten saged berangkat. Tapi jenengan kok wis istiqomah biasane melu kempalan pertuni ngeten iki. Maka sama Gusti Allah tetap ditulis hadir dalam kegiatan rutinan. Begitu juga ketika jenengan lunga pamane dengan badhe ditimbali Pak Jokowi, badhe oleh bantuan 2 triliun. Iya langsung mumet dengan balik mana. 2 triliun iki duit apa iki? Betul kata-kata namanya 2 juta. Dengan satu orang itu, tapi adalah waktunya bareng karo kegiatan rutinan pertuni. Akhirnya jenengan berangkat ke Jakarta. Tapi sebelum-sebelumnya jenengan itu wis aktif istiqomah
pancen istiqomah punah. Maka sama Gusti Allah menurut hadis itu tetap ditulis hadir rutina. Teng Indonesia ini kan kita bersyukur karena di Indonesia ini ada yang lumbuk-lumbuk gitu iki ora kena bom gitu. Saat ini kira yang urip teng Ukraina niku ngeten iki pun mboten saged nyaman. Jangankan di Ukraina, di negara-negara Islam seperti di Afghanistan, di Suriah, di Budi, Malik. Niku saat ini Palestina. Di Palestina niku, kenapa kok orang Indonesia mboten berangkat mriko? Karena secara hukum agama, sing wajib budal itu adalah orang yang berada di radius 89 km. Ngoten tiang Palestina perang kali tiang Israel niku wong Indonesia gak wajib budal rono. Sing wajib budal rono adalah radius 89 km. Itu wajib. Kayak dulu pada saat wonten perang teng Surabaya niku wong Kediri budal wajib karena radiusnya sak menten niku oleh Mbah Yai diutus budal. Santri-santri lir boyo barang nggih budal. Kula nggih mboten budal kula lahir soalnya. Dereng lahir iki kan. Tapi Mbah Yai nggih berangkat saking Kediri karena memang wajib. Tapi makanya kalau Nyon Sewu, kalau ulama-ulama Nahdliyin itu gak sing ngongkon budal di Palestina bukan karena tidak peduli dengan orang Islam di sana, tapi karena memang gak wajib. Yang lebih wajib adalah menjaga kesatuan negara Republik Indonesia. Soalnya hari-hari ini malah kata sing ngerong-ngerong ngoten niku wau, terutama sing kados disampaikan Gus Karna wau. Ketika keyakinan yang beda itu menjadi permasalahan serius, niku gak masuk. Kanjeng Nabi biyen mboten ngoten. Jangankan kan saking Kanjeng Nabi niku lek ngopeni ngregani tiang-tiang Yahudi kalian Nasrani. Niki jenengan kula critani niki sangat frontal iki pada saat itu Kanjeng Nabi. Sampai Kanjeng Nabi niku ngubah arah kiblate. Niki jenengan kudu dirumahne tenan amprih mboten salah paham iki. Jadi Nabi Muhammad pada saat di Mekah salate niku madhep tenggene Ka'bah. Pada saat hijrah ke Madinah, karena di situ ada orang Yahudi, Nasrani, akhirnya Kanjeng Nabi niku nggih merubah kiblatnya atas dawuh Gusti Allah. Kiblate diarahne tenggene Baitul Maqdis. Baitul Maqdis itu Palestina. Karena Palestina pada saat itu adalah menjadi tempat suci bagi tiga agama, satu Islam, dua Yahudi, tiga Nasrani. Di Madinah pada itu memang kompleks. Di sekarang Indonesia ini wonten yang Nasrani, wonten yang Islam, wonten yang asli niku sing nyembah Buruh. Tapi kalau kan Nabi gak, mboten diperangi. Sing diperangi namung sing nakal mawon. Lek mboten nakal ya mboten diperangi. Wonten Al-Qur'an didawaken wala udwana illa ala dzalimin. Dzalimin niku bahasane nakal seperti mawon. Enek kancane ra nyapa-nyapa dirusuhi, lah niku baru diperangi kali Kanjeng Nabi. Tapi lek gak enek rusuh-rusuhan, sing Islam ini tetap damai, sing Yahudi itu ibadah biasa, sing Kristen ini ibadah biasa. Teng Madinah ngoten niku keadaannya. Adapun pada saat itu Kanjeng Nabi kok perangnya kok soalnya ditukani menyen ngoten lho. Ngeten. Perang Badar. Perang pertama umat Islam. Nyapa kok perang Kanjeng Nabi? Kok gak milih damai saja? Lah pripun wong Islam sing tasik teng Mekah niku disiksoni, omah-omahe sing enek barang-barange niku dijarai oleh tiyang-tiyang sing Quraisy pada saat itu, ngoten lho. Jadi dinakali. Akhirnya untuk menjaga kewibawaan umat Islam akhirnya diperangi, dan itu pun setelah menunggu dawuh Gusti. Nah, lek sing gak nukari nggih mboten diperangi kali Kanjeng Nabi. Mboten napa. Seperti di Indonesia ini, makanya dhewe alhamdulillah kita sudah hidup berdampingan, kita sudah hidup damai dengan sesama muslim, juga dengan antar agama. Lek awake dhewe gawe heboh niku malah
walaupun niku tiyang Islam, kamane ngeten iki. Wonten tiyang Islam duwe tangga non muslim. Terus bar ngono mbuh dhek niki saking nakale nuripun lejing kok nyumet mercon ning ngarepe omahe ngene. Padahal sing di omah niku tiyange keganggu niku mangke dalu-dalu. Niku walaupun tiyange niku Islam, tetep ya sing kudu disalahne. Ngerasa rusuhi niku. Wonten ulama niku ngeten malah. Wah niki tambah luwih keren meneh iki. Iya dhewe angel niki nerok iki, tapi wis gak apa. Dengan benro mboten mau. Jadi wonten ulama namanya Bishr Al-Hafi. Beliau niku duwe tangga, tanggane niku Yahudi. Bukan trimo Nasrani, Yahudi. Nyuwun sewu nggih. WC-ne niku bocor. WC-ne bocor, akhire kotorane mlebu ndek omahe, ndek daleme Bishr Al-Hafi. Cara jenengan apa ibu? Enek tonggone, terus sapi tenge bocor, kotorannya mlebu teng griyane jenengan. Bae labrak langsung gitu. Ora usah ngono. Godhonge wite tangga nyemplung ning ngene omahe dhewe niku lha wis nesu. Padahal godhong wis garek jimuk ngono. Lha niku kotoran. Sampun. Niku mboten nesu belas si Bishr Al-Hafi. Sampai setahun. Setelah setahun Bishr Al-Hafi ini merasa bahwa beliau sakit sing kira-kira sakitnya wis gak tertolong lagi dan akan meninggal dunia. Baru ketika akan meninggal dunia niku lho mara nyanggone tanggane niku. Nyuwun sewu cara basa Jawane ngoten. Nganu sapi tenge njenengan bocor. Terus kotorane mlebu teng griyane kula. Lah niki jenengan kula critani nyuwun sewu jangan sakit hati. Tujuan kula nyritani amprih engko lek dulur-dulurku mara pas aku ninggal sampeyan ora diseneni. Lho, ya angel iki. Ya Allah. Jadi tujuane iki wonge ben gak diseneni dulur-dulure sing mara nglayak mangke. Lah iki sing kula critani dudu masalah sapi tenge, tapi masalah toleran. Bagaimana seorang ulama besar Islam yang teng Islam itu terkenal sebagai wali. Niku mawon tetep njaga toleran. Niku padahal paling abot niku. Dan itu genah-genah keliru tanggane. Niku mawon panggah dimaafkan. Betapa luar biasa nih Kanjeng Nabi pun kula contohne wau. Ulama nggih pun kula contoh. Lah sakniki monggo kula kalih panjenengan sedaya tinggal nyontoh beliau-beliau supaya kula kalih panjenengan sedaya atine ayem, atine tentrem, uripe barokah, teng akhirate diparingi slamet. Amin ya alamin. Al-Fatihah. Gak situ 10 menit ngapunten nggih, kekapan niku akhire ngaji. Nggih, intine ngoten saged ditangkap nggih. Intinya saged ditangkap bahwa kula kalih panjenengan sedaya teng donya niki pun tak golek tenange mawon, golek ayeme mawon, hidup berdampingan dengan baik, hidup bergandengan tangan dengan sae. Insyaallah lantaran saene awake dhewe, antenge awake dhewe, ayeme dhewe donya niki ngelantari ayeme awake dhewe bending wonten ing yaumul kiamah. Panjenengan nek kempalan-kempalan ngeten iki monggo hadir. Pun bismillah dengan bagaimanapun caranya panggah tetap hadir. Insyaallah kegiatan ngeten iki nggih iso nglantari awake dhewe bending wonten ing akhirat diparingi kabegjan. Amin. Ayo di akhirat bending niku jenengan iki malah penak. Kula niki nggawa kanca Mas Andri. Andri niki jek enom wis sak mendino wis paling penggaweane ndeloki cewek ayu-ayu niku. Malah kakean dosa malah. Dadi
Jadi jenengan bimbing insyaallah dapat tempat yang mulia sisi Allah Subhanahu wa taala. Lek kula no hisabe no coba sisi. Kimang kan kula derek jalan santai sarungan. Lah niku mawon seturut ratan masyaallah bodhone pun kuwatah. Hisabe malah akeh pol niku nggih. Jenengan dumane di ngapura kalian Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kula kalian panjenengan sedaya benjing ngempal malih nggih teng akhirat. Tulung-tulungan, gandeng-gandengan, golek-golekan ngoten nggih. Al-Fatihah. Terus monggo saling tolong menolong nek kancane gadah hajat, kancane gadah usaha, kancane gadah nopo mawon, kita kuatkan ekonomi dari dalam kita masing-masing. Enten sing saged ndamel roti, dadi yo tukune roti nyone kancane. Nek enten kancane bakul madu wau gitu kancane. Enten kancane iso ndamel nasi kotak ya monggo tumbase teng ngene kancane. Kancane saged ndamel kaos, tumbase kaos teng ngene. Lek enek kancane iso maidu ya didungake. Ngoten mawon nggih. Nganu di dalam sebuah perkumpulan orang yang suka memaidu ini penting. Soalnya akan membuat kumpulan tersebut menjadi semakin kathah ganjarane. Lah, sing maido niku didongaaken kalih sing mboten maido supaya bikin padha-padha mlebu surga. Ngoten lho. Penak mawon nek urip kan dunyane wis penak. Pun Al-Fatihah. Terus ngapunten nggih, tambahan sekedhik mawon. Putra-putrine jenengan kula pirsani pun tiyang sae sedaten lek sing pun sepuh-sepuh. Lah putra-putrine saniki garek jenengan jogo. Monggo cara sing Islam ya ngantos kecampuran akidah-akidah sing ruwet-ruwet ngoten iki. Wong loro masih sitoke bener tapi kok nyalahne ngelokne wis mesti dosane. Awake dhewe bener. Bener niku hake Gusti Allah sing menentukan. Bener atau tidak. Gum mesti benere ngelokne wis mesti dosa. Nggih ta? Enek wong loro sitoke muni A, sitoke muni B. Sing muni B niki pokoke teko nglakoni dengan sabar. Sing A yakin tapi karo ngelok-ngelok nih. Padha-padha gum mesti benere, tapi sing A wis jelas keliru soalé ngelok. Ngelok niku terus. Muga-muga putra-putri ini dados putra-putri kang saleh lan salihah. Putra-putri ini diparingi prestasi kang sae kalian Allah Subhanahu wa taala. Putra-putri ini bisa membanggakan kedua orang tuanya. Putra-putri ini bisa menjadi penolong kita besok di yaumul qiyamah. Syukur putra-putri ini saged hafal Al-Qur'an sing Islam atau yang mungkin non muslim bisa berprestasi di tempatnya masing-masing. Mari Al-Fatihah. Al-afwa minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki langsung warga sih. Nggih. Niki contoh kalau salat zuhur. Kan ketempat rakaat. Rakaat pertama aman. Kedua waktu tahiyat. Terus saya lupa. Ingat saya setelah saya berdiri membaca Al-Fatihah baru ingat. Itu bagaimana Gus? Oh, terus kita lupa. Terus setelah berdiri, setelah membaca Al-Fatihah baru ingat. Loh, saya tadi belum baca At-Tahiyat awal. Terus yang kedua Gus, kalau kita kan sholat maghrib setelah rakaat kedua saya lupa. Saya ini rakaat keberapa ya? Terus saya ini harus bagaimana? Terima kasih. Supaya membaca tahiyat awal. Tahiyat awal itu hukumnya sunnah. Jadi ketika supaya membacanya tidak membatalkan sholat. Jadi mboten usah dibaleni, mangke cukup sujud sahwi. Di akhir sujud sahwi niku berarti ya napa
sadèrèngé salam nika. Sadèrèngé salam sujud subhanalladzi la yanamu wala yes 3 kali. Niku niku salam. Lajeng lek sing pertanyaan kedua, saumpamanya kita sholat lalu kita lupa jumlah rakaatnya, lek pas sareng kali imam berarti teko ngetut di imam mawon. Tapi lek pas sholat piyambak dipilih rakaat yang kecil. Amane ki rakaat loro apa telu ya berarti dipilih kali. Iki telu apa papat ya dipilih 3. Tapi ketika kita yakin, memang ada keyakinan bahwa aku ki papat terus ini papat mawon. Yang didahulukan keyakinannya itu. Tapi kalau supe ragu, maka yang dipilih yang kecil. Tapi kalau yakin, lek yakin aja ditambahi. Wis yakin telu aja ditambahi, lek ditambahi kok malah salatnya dadi papat. Mboten angsal. Tapi kalau kita masih ragu, dipilih yang ke saged dipahami nggih? Monggo lingkune kalau ada pertanyaan. Monggo. Lah, tasih luhur kok wis magrib. Lho, kok salat apa? Magrib lho saiki kok luhur. Sama. Nggih. Wis saiki magrib ndang salat. Lah mang wis salat magrib kok piye? Ya kok piye? Dadi tangan. Nggih. Dalam sholat itu adalah sudah masuk waktu. Jadi ketika kita sholat maghrib masih di waktu asar, maka sholat tersebut tidak terhitung. Samangkin ketika maghrib datang, maka nggih sekedar sholat malih, sholat maghrib. Nggih. Angsal. Jadi malah justru harus, bukan angsal harus. Jadi maghrib harus sholat lagi. Nah sholat maghrib yang tadi bagaimana? Nggih muga-muga dadi tambelane salat-salate dhewe sing dereng kelaksanaan riyen. Awake dhewe niku kan nggih kadang-kadang ketinggal salat enek sing ketinggalan, gitu. Lah malah awake dhewe niku lek saged ngeten mamane dhuwur lek cek longgar kelingan biyen tau guru salat dhuwur ya dijabeli. Biyen tau guru salat dhuwur pas tak tahu salat neha ingin ngijoli salatku sing biyen. Sing kalau ada wis wali wis mbok pira salat sing wis ditinggal nih nggih ndonga ya Gusti Allah ya Allah kula pun supe jumlahe pira sing tak tinggale arep tak sauri kabeh iki pun ratiten ya ora kuat wis sak mampune terus kalih njaluk ngapura dumateng Gusti Allah. Terus nuwun Nggih sami-sami. Lintune monggo. kula niku sampe kaya anggo kula. Nggih. Kadang-kadang itu maghrib itu suwe wong salat itu nggih tutuk-tutuk dua ngoten. Terus salat itu pun mboten konsentrasi malah pegel. Lah itu dari penting nggih. Salat itu adalah ibadah gerakan dan ucapan. Ketika gerakan dan ucapan kita sudah sesuai dengan rukunnya, maka sudah sah. Nanti ada Allahu Akbar. Ini diluati gerabiang teko pasar, teko di mall, teko gor, teko mundi-mundi itu tetap sah. Nih, tetap sah. Nih, mboten namung sok-sok ada sak bendina ngoten iki. Hari ya silakan Allah Akbar itu sekalian rawuh normal jadi urung ditasi ya. Gimana apa sadhe ngoten. Pancen atine dhewe niku sering goyang. Jenengan lek pengen atine gak gampang goyang niku sing kathah zikir. Nah, niku kula paringi resepe. Jadi lek pengen gak gampang goyang niku sing sering zikir. Zikir niku napa? Zikir sing paling sae afdhalul zikri la ilaha illallah. Maca la ilaha ping waras kata-kata. Utawa maca selawat. Karo nyapo Mbak Im kalau menjeti nggih, sami-sami. Monggo. Itu udah pun tunggal pun
rakaat kedua baru kita dapat. Terus kita ngikutin, berarti itu anu ya, menurut sesuai dengan imam itu ya. Terus itu tahiyat. Seharusnya kan kita kan kedua kan tahiyat awal. Kita ngikutin ya. Terus ketiganya berarti ikut tahiyat akhir. Terus berarti kurang 1 rakaat. Terus kita ikuti lagi, kita terakhir tahiyat akhir juga. Nambah tahiyat akhir. Jadi 2 kali bener apa? Bener apa? Saya malah sholat maghrib itu so tahiyatnya pengen sekawan sakit nih. Pamane awake dhewe dugi di rakaat kedua, imamnya sudah duduk duduk tahiyat awal. Jenengan niku angsal langsung dari tahiyat awal angsal ngerantos imamnya ngadeg nggih angsal. Kok ngerantos imamnya ngadeg berarti sendiri langsung mangke imamnya tahiyat akhir kita juga tahiyat dibar niku diterusnya nambah 2 rakaat. Kok mulai tahiyat awal berarti mangke tahiyat akhir imam nggih kita nderek duduk dibar niku kita baru tahiyat awal dibar niku tahiyat akhir. Lu tahiyatnya ping 4, salatnya ping 3. Nah, ngoten napa pancen ngoten. Lajeng cara tapi niki nyapa? Cara kesusu tenan. Cara kesusu tenan jenengan pada saat imamnya tahiyat akhir kok jenengan niki tasik rakaat pertama jenengan langsung ngadeg dengan niat berpisah dari imam nggih angsal. Tapi ora usah wis mboten usah kayak biasane. Nggih, jelas kangelan berarti nggih. Kok biasane mawon pokoke ngetut imam, kurangi piro tambahi. Nggih. Nggih. Terus jenengan niku dugine kok pas imame rukuk. Jenengan Allahu Akbar langsung rukuk mawon. Langsung rukuk. Lebih bar niku nerusne dari imam. Tapi kok jenengan Allahu Akbar imame kok ngadeg malih, maka makin nambah rakaat. Ngoten nggih, saged dipahami nggih. Allahu Akbar imame wis ngadeg iktidal berarti. Jenengan makin nambahi rakaat. Tapi kok jek nemoni rukuke imam nggih pun cekak. 1 rakaat. Iktidal udah. Berarti jenengan terus mengikuti imam terus tapi makin nambah sito. Nambah sito. Terus jenengan lek pamane imame sampun maca surat ngoten niku utawa imame pun setengah ngadeg ngoten niku pun mboten usah maca kabira. Allahu Akbar langsung bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mboten usah maca apa kabira ya iftitah. Langsung maca terus amin. Monggo teman-teman yang lain. Nyundang sapa sing teko? Doa kita kafiran niku mana niku sepen pripun? Oke. Doa iftitah niku sunnah. Sunnah niku berarti lek jenengan waos angsal pahala, lek boten diwaos nggih boten batalaken salat. Jadi lek mamane boten maos niku nggih boten napa-napa. Tegesipun boten harus nggih. Boten. Ananging ketika imame sampun badhe ruku, kita baru mulai sholat, lebih baik boten usah diwaos. Langsung maos Al-Fatihah. Karena sing wajib niku maca Fatihah. Tapi lek jenengan iki kula berarti insyaallah secara kapate bener wis pasti di ngapura kalian Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya jenengan niati astu-astu istiqomah saged ngelampahi ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Soalnya sing didelok Gusti Allah niku boten centak-centuke. Tapi yo juga salat. Jadi tetap sholat. Gak sholat malah ngentai. Bapak Gus, kalau kan tunanetra, sampai pas waktu puasa, itu ada azan asar, saya anggap azan maghrib, keyakinan saya azan maghrib, terus kita
berbuka puasa itu bagaimana Gus? Nggih. Matur suwun. Nggih. Ada syaratnya apa enggak? Nggih. Pertama, dalam kita beribadah ada yang namanya ijtihad. Ijtihad itu usaha dari kita untuk mengetahui apa-apa yang menjadi syarat dari ibadah tersebut. Salah satu contoh, salah satu syarat dari atau salah satu ketentuan dari puasa adalah bukan itu pas maghrib. Berarti dengan seperti itu awake dhewe iki nggih gadah angen-angen bahwa okiku wis maghrib pokong niku kudu dipastekne tenan. Ketika adzan asar dan kita gadah kerentek ternyata niku dikira maghrib dan gak enek sing ngene sampai ade meninggal, maka ya wis gak masalah. Tapi kok delalah pesen petuk putrane lho Pak iki asar lah. Lha niku batal, harus mengganti di hari yang lain karena itu bukan masuk dalam kategori lali tapi keliru, bukan lali. Lali kalian keliru betul sami. Lek lali niku angen-angene pamane dina pertama poso ngoten nggih. Lah niku ndelalah kalau wali awanan mangan pecel tumpang telur piring. Nah niku supe lek niku jenenge. Tapi lek keliru niku berarti memang harus mengganti di hari yang lain ketika ada yang mengingatkan. Kok sampai sedo kene sing ngene niku berarti rezeki. Banyak pas subuh itu loh. Kalau tentang sholat subuh itu kebanyakan orang-orang itu membaca doa itu loh, kunut itu misalkan kalau belum hafal itu gimana? Membaca lainnya apakah boleh gitu? Nggih. Pertanyaan sing sae. Doa kunut itu loh. Pertama, doa kunut adalah sunnah bahwa ketika kita sholat subuh berdoa kunut sae angsal pahala tambahan, boten berdoa kunut nggih boten napa. Lajeng di dalam doa kunut itu kula kalian panjenengan semuanya ada doa yang sudah diajarkan, tapi bisa ditambahi dengan doa-doa yang lain, tapi dengan ketentuan menggunakan bahasa Arab. Nah, saumpamane awake dhewe niki mboten hafal, lek pas dadi makmum kan benak garek amin. Tapi lek pas piyambak nggih sak cekape mawon sing diapali, kalih doa-doa Arab sing diapali. Mboten napa? Pun doa apa mawon tapi Arab nggih, ampun sing Indonesia. Karena ketika sholat itu mboten angsal menggunakan bahasa lain selain bahasa Arab. Seperti Robbi Firli itu. Nggih, Robbi Firli wali daya warahmuna kama rabbayani. Pokoke sing jenengan apal anu apa mon waca pas kunut iku mboten napa. Sampai dua jam mboten napa. Restu. Yang penting mulai ini pun nganu. Berarti jangan pamane nggih. Mboten napa. Salat subuh niku pamane jenengan pun mulai pada saat bar adzan niku jenengan salat Allahu Akbar. Saking khusyuke niku kunute sampai subuh. Mboten napa. Itu buatan dosa karena memulainya sudah sejak waktunya. Wong jenengan niku saumpamane subuh niku entake pamane jam gangsal pamane nggih. Terus jenengan sholat jam 5 kurang 2 menit. Silake Allahu Akbar terus Fatihah maca surat sampai sujud. Wis entek waktu subuh niku tetep dihitung. Mboten kodok, mboten bolong sholatnya. Konten malih hari apa datang berapa? Oh nggih. Ada beberapa hari
hari-hari sih memang mboten asal poso. Satu pada saat hari Tasyrik, hari bar bodo niku bodo Adha, bodo Adha mboten asal, bodo Fitri mboten asal, hari Tasyrik mboten asal. Juga di hari-hari sing niku mamang wis Ramadan kok Gung. Lah lek jenengan manut tiyang sing Gung Ramadan berarti aja poso pas kuwi. Pamane ngeten nggih, kan ning Indonesia sering to. Sing NU dina Senin, sing Muhammadiyah dina Selasa, sing gak NU gak Muhammadiyah ora poso. Lah ketika jenengan melu Muhammadiyah maka gak oleh poso di hari sik ngene contone pamane Muhammadiyah Senin Selasa NU Senin pamane diwalik sik ya sama mane Senene NU Muhammadiyah Selasa jenengan meyakini pengen melu sing Selasa maka jenengan gak boten pareng poso sunnah di hari Senin. Jadi pamane jangan niati poso sunnah dina Senin kuwi mboten asal. Tapi lek jenengan wis kulino poso Senin Kamis, lali boleh. Ana lek. Utawa jenengan wis kulino poso sampe dina pancen niku nggih asal. Kecuali hari-hari wau nggih, Idul Fitri, Idul Adha, karo 3 hari Tasyrik niku masih wis kulino kaya apa pangkat mboten asal. Tasyrik niku tanggal 11, 12, 13 bar bodo besar niku. Bodo besar terus 3 dino. Berarti bodo besar niku sing mboten asal poso 4 dino. Pas kurban niku. Nah, pas kurban niku 4 dino mboten asal poso. Lintune niku oleh kabeh. Asal kabeh. Ilmu ini penting sangat. Suatu saat lah jenengan pengen mangke kula ditimbali malih mboten napa-napa. Jenengan kan rencange kulike kula dadi jenengan kula anggap Pak Like kali kulike kula. Semonten mawon kita. Oke. Bon sanggeng kula. Oh nggih monggo. Mungkin menutup itu kan untuk laki-laki itu kan wajib untuk sholat Jumat gitu. Nah, sedangkan kita itu tunanetra dan tunanetra itu harus ada pendamping atau pengantar lah untuk melaksanakan sholat Jumat. Pas niku nira lah orang sing ngeterne niku pripun? Awak buka dhewe nyemplung got. Iku pripun opo iki? Ganti salat Jumat nang pripun? Nggih. Gusti Allah niku wapian hastu. Gusti Allah niku memberikan aturan secara global. Umpamane enek barang sing oleh gak oleh itu sebenarnya aturan-aturan global. Akan ada hal yang mengecualikan ketika ada kasus tertentu. Sangat dipahami nggih. Namanya sholat kudune ngadeg. Tapi tibane pas samurate kambung, akhirnya selungguh. Nah, ngoten napa? Pamane ngoten. Lah begitu juga ketika jenengan badhe Jumat, kene sing ngeterne anake pas nyambut damel, lajeng jenengan wis jelas gak apal dalane engko tiwas keambung truk nopo kaambung. Nggih, kaambung cah enom enak gitu. Oh, enak belas. Lah niku maka dari itu teng griya mawon salat dhuwur mawon mboten napa. Pancen gak mampu poso niku ngoten. Jenengan poso, gak nyapo-nyapo padahal, tapi kok tujuh gak kuat. Mukel mawon dipeksa. Saestu. Pokoke teng agama niku kok pas gak mampu gak apa-apa. Saestu niku. Apapun itu, sholat gak mampu ngadeg lungguh, gak mampu lungguh turu, gak mampu turu haji niku ngeten nggih. Haji niku nggih ngoten. Jenengan wis bayar, wis arepe
budal wis teng bandara sing ndek omah nggih pun tercukupi. Lah kok no udan bledek gak karo-karoan. Gak sido wajib niku. Soalnya jangan gak mungkin budal dewi, mesti kan pak pesawat ya. Lah pesawatnya gak wani munggah, juga sido wajib. Menurut sih harus wajib. Nah, lek biyen mboten pesawat, zaman biyen niku ketika wong budal haji niku kathah perampok sing anu biasanya nyegati. Wonten perampok, kadang-kadang nek macan nek ketinggal waktu itu gak sido wajib tengah agama. Jadi agama ini maksudnya penak. Oh nggih. Wes sementara ngoten kapan-kapan nek tempal jenengan matur Mas Karna saumpamane. Mangke gak usah ngaji kotak-kotak kelan tok epo enak. Ngajine didik mawon lah. Pun sepindah malih gak usah kupuh boleh berkat, gak usah kupuh matus ni nopo-nopo. Kula berkat wis duwe akeh, jajan wis duwe akeh. Saking kula kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Gus Iza. Semoga apa yang disampaikan beliau ada hikmah dan manfaatnya. Untuk acara yang terakhir yaitu penutup atau doa yang akan disampaikan oleh Gus. Kepada beliau dipersilakan. Sedanten keluarganipun Mas Karna ingkang sampun sedo. Mugi keluargane jenengan sedaya ingkang sampun sedo, dulur-dulur awake dhewe sing sampun sedo, mugi-mugi dijembaraken kuburane kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Diparingi nikmat wonten kuburanipun. Lan diparingi keselamatan wingi wonten ing akhirat mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi kula kaliyan panjenengan sedaya ingkang taksih sugeng niki mugi-mugi uripe diparingi barokah, diparingi pitulung, diparingi jalan ingkang lurus, lan dikrenahne kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Enteng nglampahi ibadah, enteng nglampahi silaturahim, enteng nglampahi kesaenan. Al-Fatihah. Anggriane Mas Karna niki nggih wonten pondoke namine Pondok Al-Mubarok nggih. Pondok napa? Al-Mubarok. Niki pondok apalan Quran. Dengan lek gadah putri pengen apal nih Quran saged dipondokaken teng mriki. Apalan Quran. Mangke sing nyemak ning sapa? Adine sampean ning nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa fahimna fahman nabiyyin wa hifdzul mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa waffiqna amalan sholihan maqbula wa tub alaina taubatan nasuha wa rzuqna rizqan halalan thayyiban. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dhanban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la maridan illa syafaitah wa la hamman illa farajtah wa la dainan illa qadaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah ya laka ridha wa lana biha shalah illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Al-afwa minkum wa wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami selaku pengacara mohon maaf apabila ada perkataan yang kurang berkenan di hati. Kami tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.